Twb 9 moos 30 na, tseem txiav khaub ncaws tas zog tsis txawj tiav li. Txiav tau ob hnub peb hnub no lawm, tsis tiav li. Tau ob hnub ob hmo lawm na. Tus no mas khwv tiag tiag tus no. Koj tseem txiav pes tsawg ces ntxiv na? Koj tseem txiav ib ce ntxiv thiaj txaus los? Ib ce ntxiv lawm xwb no na. Es koj txiav tag nrho cov paj ntaub khaub ncaws no yog pes tsawg ces na? 10 cev. 10 cev. 10 cev ces nrog cev koj tib si thiaj muaj 10 cev los? Es txiav tau pes tsawg hnub no na? Txiav peb nyuag chim xwb. Peb nyuag chim xwb. Peb nyuag chim twb tau cuaj cev lawm. Txiav peb nyuag chim xwb no na. Tsam no twb lig lig kawg na, twb ze qhov 10 moos tsaus ntuj na. Hnub no yog lub ob hlis thib 19 lawm na, 19, 2020 na. Twb txiav tau cuaj cev lawm, ces cev no yog cev kawg. Txiav los nws, ntsuas los nws, thaum xaws los rov qab yog nws dua na. Nws xaws kom tau 10 cev khaub ncaws rau nws cov poj niam thiab me nyuam no na. Cia seb thaum xaws tau tiav los seb zoo li cas mam qhia nej ntxiv na. Mam li maj mam ua ntu zus thaij zuj zus, ib hmo thaij me ntsis, ib hnub thaij me ntsis, es mam li thaij, maj mam thaij, maj mam thaij, seb yuav pes tsawg hnub thiaj tiav na. Qhia rau nej sawv daws paub li ntawd. Txiav khaub ncaws no mas tsis yooj yim na. Siv sij hawm thiab siv siab ntev tiag tiag los ua na, kom thwj nws qhov xaij xwb nws thiaj li haum haum na. Ces tus ntaub yog tus no na. Tus ntaub no yog 35 yoj na. 35 yoj seb txiav tau pes tsawg cev poj niam, txiav tau pes tsawg cev txiv neej na. Tseem rau siab tag zog, txiav tas zog ntsuas tas zog yuav txiav kom tau kom tas tso na. Yuav txiav ib txiab zuj zus li no na. Ib daim zuj zus, ib daim zuj zus mam li txiav tawm mam li los xaws ib daim zuj zus li no na. Thaum txiav mas txiav zoo npaum no, thaum xaws tau los seb zoo li cas na, seb zoo nkauj npaum li cas thiab na. Mam qhia rau nej sawv daws paub. Yog tias xaws tau los zoo nkauj thiab no ces tus no yog peb tus xib hwb lawm ntag na. Tus txiv tsev no na, tus txiv tsev no yog peb tus xib hwb na, leej twg xav kawm ces tom qab peb ua tiav peb cev khaub ncaws no tag ces leej twg xav kawm ces tuaj nws tus xib hwb no qhia nej na. Qhov nws twb xaws tau 10 cev kiag lawm ces nws paub tias qhov yuav xaws li cas, txiav li cas, ntsuas li cas thiaj yooj yim, thiaj ua tau zoo nkauj li cas nws thiaj ua tau qhia rau nej paub na. Tsis pom kev li na, nyem teeb xwb na. Nyem teeb kom ci ci thiaj pom txiav tau thiaj ncaj kab xwb. Tsam no tsaus ntuj heev lawm. Peb mam sib ntsib dua lwm hmo na. Li ntawd xwb.